Viru laulik ja lauluisa Kreutzwald oli äärmiselt mitmekülgne inimene ja huvitav inimene. Kui te arvate, et te teate Kreutzwaldist kõike, siis äkki ei pruugigi see nii olla. Õite imelike lemmikloomi pidas meie Viru laulik. Näiteks kõndis ta läbi Võru uulitsate ja jalutas Võru ümbruskonnas oma kodunenud toonekurrega. Kodus oli tal klaaspurgis valge hiir, kes leevendas tema üksindustunde. Ülimalt andeka keelevaistuga Kreutzwald lõi eesti keelde hulga uudissõnu. Võime siis öelda, et ilma Viru lauliku panuseta ei tunneks eesti keel selliseid sõnu nagu palavik, organ, reuma, laviin, röövik, kilpkonn, täheldama, rahvus, algselt rahvaus, voorus, hapnik, süsinik ja mädanik. Võib öelda seda, et osad Kreutzwaldi loodud uudissõnad käibele ei jäänud. Näiteks sõna autorit tähistas Kreutzwaldil kirjaseadnik ja tunnelit sõna urgas tee. Kreutzwaldile kuulub ka see au, et aastal 1852 avaldas ta eesti keeles esimese ämmaemandate õpiku. Nii üllatav kui see ka ei ole, siis Võru linnaarst Kreutzwald pidi vahepeal tegutsema ka loomaarstina. Näiteks aastal 1871 käis ta Võru sillakohtuniku käsul lahkamas ühte muhu taudui kätte kõngenud mõisa hobust. 1825. aastal tuli Kreutzwald Tartu, et alustada siin õpinguid ülikoolis ja oma uut elujärku alustas ta siin ülimalt tragikoomiliselt. Nimelt oli ülikooli korravalvur öise tänaval laulmise ja joobnud lärmitsemise pärast vahi alla võtnud kaks üliõpilast ja vedanud nad suure õhinaga kartserisse. Kolmas üliõpilane aga pääses ja see salapärane noormees oli Kreutzwald, kes unustas maha isegi oma mantli. Ja see pole veel kaugeltki kõik. Kreutzwald avaldas esmakordselt eestikeelses kirjanduses kuukaardi ja tolle aja kohta küllalt süstemaatilise ja tõsise astronoomialase kirjutise. 1939. aasta oktoobris kutsus Hitler Baltimaades elavad sakslased kodumaale. Üks lahkujatest oli ka muide Kreutzwaldi tütretütar Alice Blumberg. Tema käes teati olevat Kreutzwaldi mälestusesemeid ja dokumente. Haridusministeerium tahtis ära osta lauluisa laua hõbedat, kuid Blumberg ei müünud. Blumberg ilmus sadamasse ja tahtis minna laevale. Tolliametnikud ei uskunud, et ta ei tea Kreutzwaldi lauaesemetest mitte midagi. Ta viidi kõrval ruumi ja otsiti põhjalikult läbi. Riiete alt leitigi Kreutzwaldi tütrelt üks üleni kullatud hõbelusikas ja 800 grammi kaaluval lusikale oli peale graveeritud lauluisa nimetähed F ja K. Viru lauliku tütrele tehti tollitrahv ja see skandaalne hõbelusikas konfiskeeriti. Kreutzwald pidi tegutsema ka kriminaalpatoloogina. Näiteks kevadel 1870 andis talle Võru silla kohtunik korralduse lahata üks kahtlane laip. Teinud töö ära, ütles Kreutzwald silla kohtunikule, et tegemist ei ole siiski vägivaldse surmaga, vaid mängus oli hoopis hooletusse jäänud kopsupõletik. Mille kõigega Viru laulik ei tegelenud. Näiteks saatis ta Inlandile sõnumeid Võrus toimunud kontserdite kohta ja sellega oli ta esimene eestlasest muusikaekspert ja muusikaarvustaja. Huvitava faktina tuleb mainida, et Kreutzwaldist oleks äärepealt saanud isegi ärimees. Toimus see aastal 1818. Ta teenis Tallinnas lühikest aega äriõpilasena. Puudus aga poisil kaupmehe kärmus ja teenistus valmis libedus. Saamatuna liubles ta leti taga. Kuidas see siis kõik oli toimunud? 1818 pidi Kreutzwald Rakveres pooleli jätma oma kooliteed ainelise kehvuse tõttu ja ta saadeti Tallinnasse pikkal tänaval olnud kauplusse õpipoisiks. Rahvasuus tunti seda kauplust kui karukontorit. Kaupmehe isand leidnud aga mõne aja pärast, et Kreutzwaldi selleks tööks põrmugi annet pole. Jumal õnnistagu tema äratundmist on Kreutzwald ise hiljem öelnud. Kreutzwald oli oma elujooksul kohanud väga-väga palju inimesi, kuid oma hinge sugulast ja naise ideaali laskis saatus kohata alles vanaduspõlves. Selleks oli ei keegi muu kui vana vimmamehe Janseni tütar Liide Voidula ise. Lauluisa elukäik suudab meid ikka ja alati üllatada. Näiteks tegi ta aastast 1838 Võrus ilmavaatlusi ja sellega on ta ära teeninud esimese eestlasest meteoroloogi tiitli. Oma pika ja põhjaliku ülevaatega krimisõja sündmustest aastal 1857, sellega võib Kreutzwaldi lugeda Eesti rahvusliku ajalooteaduse isaks. Kes meist ei teaks väljapaistvat loodusteadlast, akadeemikut ja embrioloogia rajajat Karl Ernst von Bäri, kelle pilt kaunistas Eesti vabariigi kahe kroonist.
Oktoobris 1851 viibis Päär Võrus, et tegelda sisevete kalastiku uurimisega ja Kreutzwaldil avanes meeldiv võimalus abistada Pääri kohalike järvede tummade elanikega tutvumisel. Korduvalt tegutses Kreutzwald vanadel kalmetel Võru ümbruskonnas ka arheoloogiliste väljakaevamistega ja ta avaldas korduvalt arheoloogialaseid artikleid. Võru linnaarst Kreutzwald oli universaal meedik. Tal tuli teha näiteks amputatsioone, lahastada luumurde, osutada sünnitusabi, olla künekoloog, sise, laste, naha ja hambaarst ja nii edasi. Ta oli avara, paindliku ja arenenud taibuga meedik. Kreutzwaldi ülikooli õpingute ajal õppis siin väga vähe talupoja seisusest pärit isikuid, nimelt ainult 24. Kreutzwaldis oli eriti arenenud pilkesoon, mis mõnikord puhkes õide lausa sapise irooniana. Näiteks ta kirjutas aastal 1864. Kõige uuemale härra Janseni ja kompani poolt kokkus sorgitud sule sepitsusele on pandud jultunud viisil pealkirjaks Eestimaa ööbik. Sa armas taevas, meie metsasalude kõige kaunim laulik peab laskma oma nime nii nurjatul kombel kuritarvitada. Eestimaa konn oleks peaaegu liiga ülev pealkiri olnud. Kevad õhtuti on ju selle pikkoiva krooksumine neist pakutud lauludest hoopis meloodilisem. Palunud kord Hugo Treffneri suursõber ja aatekaaslane Karl-Robert Jakobson Kreutzwaldilt retsensiooni Jakobsoni kirjutatud Võllutöö õpiku kohta. Kreutzwald kirjutaski retsensiooni, kuid midagi seal Jakobsonile ei meeldinud ja ta hakkas Kreutzwaldiga vaidlema ja selle peale kirjutas pahane retsensent omakorda. Aga sellised nad on, need hilparakad, kes on küll maiad meelituste peale, aga tõrksad tõesena vastu võtma ja koguni kurdid kuulma, et nemad kui ekslikud inimeseloomad mõnikord ka siin või seal komistada võivad. Ülimalt otsekohase ütlemisega Kreutzwald ei pidanud muide Jakobsoni luuleandest suurt lugu ja kirjutas niimoodi. Kardan, et Schilleril oma luuletusi ja ballaade Jakobsoni tõlkes kuuldes võiksid veel haua põhjas lihata luud vabisema hakata. Milline oli Kreutzwaldi tegelik loomus? Toome ühe olemusliku näite. Korda kuulis, et tema ühe sõbra abikaasa on suremas. Ja selle peale sõitis Kreutzwald novembrikuus Tartust Võrru, olgugi, et ta ise oli teate saamisel külmetunud ja lamas voodis. Võrus viibis ta vahet pidamata 3 ööd päeva haige juures, kuni see oli surmasuust päästetud.